kum gajing sedang gabarit kaban peninuksa sa kasorkar ba nagalang jong ke HYC ngikwa banyo gajing syai ka bakliar ka ba 100% ka kajina ka ba pia na ka petrol ka diesel syai pilaibu ya ka tangi kwa ban kren ka ba syai ko sorkar badon burom wat nom pelong lang kinya ya udup usuk urang li ujuki wat nom sim kabu kerteng jong uduk usuk tang ba pin mentoi lede pin reuspa lengba kene ka khajina sungai ubah perkhat lem kat kene ka jing kiudor jong ko petrol bat ka diesel pisim kabu ya kiduk kisuk tengi kwa ban ai ya kamase hakene ka por galong nangalang jong ke HYC Chanchil district unit kene galong tang ka jing sedang long lang kinya yo pai ba pabliu baduk opti be re pasakwe ba singe madoru ya gitu ki chairman yang itu kor komiti dan yang komiti ini bakar nama ini komiti kuas komiti bat sakweru bagi bagian sorkar ba imat COVID-19 don tak asla suak terpam ka petrol ka diesel ka point ka tai bat adin katukanis benai panai igala pois pa mari ini sorkar ka bagi kun dihajar ka kini strok pada kota ba sakwe kwa ai kubar jang sorkar ba seumha singe mardor bat mardor ya troba diesel bat LPG 100% kumbaong aktim pam kumbam hati jadi kam development part di kam ti ai kumai naik kerja sorkar kat bahai yo pai ba beli kita pensiun kali ada pelat kebaik kali kiu kamar bam marbi namar ba kiu pelat petrol ba diesel but sakwe ikwa ban ong sorkar kesim ba kane kasinjam mede ke banungkong nagalyang di HYC but ni nak pelong program ji adu Shillong adu headquarter district beper kane gade tangga jing sedang but ani shikaman ipunjur ke jinki beper but inwan raru da upai ba ada pidang senga menti ya ke jing jingnam dingi kum pai ba